Aste läheb eskardiin. Lähikulareit ja täna koostab karmliin. Ennast lava peale teie ette pargiin. Elu kõva muisa lööb lahti kardiid. Vaatan taha lava taga parviid. Käes rüübatavad erinevad margiid. Kuid pole minu jaoks viin. Vesi on see jook, mida mina tarvin. Laval on palad ja särgi tahti lõvitud. Kaasa laulmises hääled kõigil ära rõgitud. Igavuse ees täna kõik on fascineeritud. Tšeki seda mees, naabid seelikud. Eesti mees on viisakas ja peidi edev ka. Nähes naisi alasti, siis kindel ka ei tereta. No tereta on ka, mis täna teeme ka? Tahad lihtsalt mööda tantsuplatsi veereda? Või suudelda keelega, kuu enda meelega. Huvelt sul peegeldab, et muret see leeda. Või peedeleda, leeva naan naht diivanil. Sulle laulan see naali tam tam diivani. Hei sina preili, kergi tahk, reili sama. Kirjuta üks samba või rumma äiga rämba. Ja aita paika panna, aga minu sera sammu. See kisub veidi kaldu, sest pidud sentsin ammu. Rahva sõja, kõik koos ja käed püsti. Siin salab piim, karga välja aladin, sest praegu ajan siin. Lood sedasi, et kõigi loodid moka, saga joogid otsad, no toob lõitsus vodka. Võta kohe siis, paar drinki, seda sama rohelist. Absinti, lonks otse pudelist, või taab pitsi, vahel poemist, ta mõjub siiski. Aga kui sa arvad, et teel on varavist, mis? Võta seda tavalist, kodumaist aramist. Sa mulle vara siis, vaitseb nõu barbaris, lihvitud ja marmoris, vaat see ongi paradiis. Suha põnti, istud maha, 100 grammi, nii sul taha, või siis kaks poleks paha. Pina colada või pina colada. Sid või lõik ja ta kina solada. Anna see samune. Oleme me jalused. Paneme me kõik panused. Karmile piidile, karmilt me riimime. Rahva sõja, kõik koos ja käed püsti. Rahva sõja, selli jäänes tuleb tantsi vaiba sassi. Playlist jõudis kõli kasti. See sama lugu, see sama riim ja viis. Panemane vasakule ette taha maha. Vaatan tunnen kuidas jalutab, no tehke rada vabas kulge. Petti poole sammud sean. Ja paari taam juba ammu tea. Peatud on kõik vägikaikad. Peatuma reastun su teesärgi alla. No teeks äkki vallatuse. Eemata su kledi, no mis arvad musi? Ruugin sind silmadega. Luubis su rind ja keha. Peibu silmadeera. Su hilgab keha. Oled mega kena tivi. Kui sa putru ei söö, ära näita oma rivi. Supermodell nagu Carmen. Kondi näeg, ole nagu New Yorki farmer. Kevadel, suvel ja sügisel ja talvel. Ilusaid näkke täis on mander. Tahan mõnda saada, siis püsima pead valvel. Kavar nagu Shaker ja roosa nagu Panter. Kus on mu tantsu partner? Kus on mu vanker ja kus on mu mantel? Ratsud ja rapsud, mees vaata kuhu astud. Kui jää juba praksub, ära kleidi alla lasku. Meile kaasa nüüd laula. Ula la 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 la. Sa meile kaasa nüüd.